Nyob zoo na, nyob zoo ib hnub tshiab rau cov niam cov txiv thiab tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no ces kuj yog tias kuv tus niam tsev wb rov qab tuaj ncig rau lub qub zog Nab Nyos no na yom, los yog hauv toj xeem Vam Pheb Lis lub qub zog no. Hnub no tseem tshav ntuj thiab tab sis muaj ntsis muaj huab ces pom tsis zoo na. Es hnub no coj nej sawv daws cov niam cov txiv, yav ntuj qub qab thaum ub nej tau nyob rau cov zos ib cheeb tsam ntawm lub zos Nab Nyos no na yom, xws li lub zos Roob Tauj los, zos Pham Huaim los, zos Tiaj Txiv Lws los mus rau zos Roob Tawg Phwv Xam Loj pem no na yom, tag nrho rov rau sab laug pem no na. Hnub no kuv yuav coj nej sawv daws los mus ncig ib pliag rau puag tim Pham Huaim rau peb saib na yom. Cov niam cov txiv sawv daws nej ho rub lub siab ntev nrog kuv mus ncig thiab na. Kuv thiab kuv ib tug txiv laus wb yuav mus ncig ib pliag puag tim, yuav mus thaij peb ib tug yawg Koob lub ntxa rau peb sawv daws saib na yom. Vim ntev xyoo lawm no xav pom peb cov yawg Koob lawv cov ntxa thiab no na yom, ces yuav coj nej los mus ncig ua si na. Ntev kawg nkaus, tau li thaj tsam li peb plaub hlis no mas rov qab tuaj txog hauv lub zos Nab Nyos no mas kho siab kawg na. Lub sij hawm no tsoom niam tsoom txiv los yog cov kwv tij neej tsa hauv no lawv kuj ua liaj ua teb tiav lawm na yom, thiab tej me paj hmab paj ntoos xws li paj iab na, tawm dag vog puag pem nta roob no kho siab kawg nkaus na. Cov no paj iab na, deb deb tas zog kuv los muab rub li no peb saib na. Lub sij hawm no ces nyob rau lub teb chaws no mus rau sab Looj Ceeb los mus rau sab Moos Cab thiab no ces paj iab tawm dag vog kho siab zim xwb na. Cov tsev liab liab tim no ces yog Suav cov txoj kev tsheb mus rau Looj Ceeb na. Cov niam cov txiv sawv daws, nej pom tej no nej puas nco lawm, puas kho siab na? Tib txoj me nkhoos nkoo sai zim rau puag tim no lem kiag mus rau puag pem dawm sib tawb, ntxeev hlo mus rau Nab Pham Me lawm na yom. Peb saib ua no ua ntej tso, ib pliag no kuv yuav coj peb mus rau Pham Huaim na. Tam sim no ces kuv thiab kuv tus me txiv laus wb tuaj txog ntua rau lub Neeg Khu Ntsuab Txos lub zos na yom, ntawm taw Phwv Xam Loj ntawm no na. Ces muab yees ib qho duab rau nej cov niam cov txiv sawv daws saib na. Lub tiaj no ces yog Neeg Khu Ntsuab Txos lawv lub zos na. Lawv cov qub tsev ntau tiag ces nyob rau puag tim taw tsua pem no na, nyob kiag pem taw tsua no. Nim no ces fab fab lawm na yom, fab fab ces peb mus hauv los tsuas yog taug kev xwb ces peb tsis mus ncig cov qua vaj qua tsev ntawd rau nej cov niam cov txiv los yog cov phooj cov ywg sawv daws saib, es ho saib saum av kaj no mus xwb los ho zam lub txim pub na cov niam cov txiv txhua tus na yom. Ces ntawm nej pom lub dawm no nrad ces yuav nqes mus rau Pham Huaim na yom, ces ib pliag no wb yuav mus puag tim Pham Huaim. Tsom qhov no qhia rau peb cov niam cov txiv ua ntej hais tias yog Neeg Khu Ntsuab Txos lub zos. Thaum ub nws nyob ntawm no nws ua Neeg Khu qhia ntawv ntawm no yom. Qhov no ces yog lub zos ntawm taw tsua no es yuav ntxeev mus rau Pham Huaim na. Tam sim no ces kuv tus txiv laus wb ho tuaj txog puag nram no ne, nram lub dawm no no nqes lias mus rau puag tim taw Pham Huaim tim no. Wb tab tom yuav nqes niam lub nyuam roob no mus rau puag tim lub qub zog Pham Huaim tim na. Tej no ces lawv muab cog txiv mam kiab tag lawm. Ub ces lawv txoj kev tuaj tom zos Tiaj Txiv Lws tuaj ces tuaj qhov no ces pais no rau tod na. Thaum ntawd kuv tsis coj peb mus ces peb mus qhov no rau tod ces nws kuj mam li mus rau nram es roob toj ntsa nrad lawm. Ho zaj no rau nrad thiab zaj vos hav no rau pem ces nws muaj muaj qua tsev thiab muaj muaj es txiv lws tej, tseem muaj muaj txiv lws ib kiag. Wb pais puag nrad los tso mam li coj lawv sawv daws mus saib pem. Ntawd na, mus saib no ua ntej tso na. Tam sim no ces wb tuaj txog ntua rau ntawm tiaj no na yom, yuav tsom kiag rau puag tim lub zos Pham Huaim rau peb sawv daws tau saib os cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus na. Nej pom lub pob tsuas no ces yog lub pob tsuas Pham Huaim na. Ho txav los rau puag tim no ces yog tim lawv cov zos kiag lawm na yom. Lawv cov qub zog nyob rau tim nej pom ib tov ntoo tim no na, ib tov ntoo tim no tim cov tiaj tim no na, los mus rau pem qhov nej saib nkaus ib daim teb pem no tib si na yom. Lub qub zog Pham Huaim tiag tiag ces nyob rau tim no na, thiab txav los mus rau nram cov taw roob no tib si. Lub sij hawm ntawd cov niam cov txiv cov kwv tij neej tsa Hmoob los coob coob ces lawv nyob rau taw roob no tag nrho tib si na. Kho siab kawg hnub no rov qab tuaj txog qhov no, ntau ntau lub hlis dhau los lawm mam tuaj txog ntawm Phav Huaim no na. Coj peb los mus ncig ib pliag puag tim no na. Es cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv sawv daws, cov laus na, tshwj xeeb xab plaws cov laus thaum ub nej ho tau nyob rau lub zos Phav Huaim no na yom, nej ho saib tsis nej ho nco puas laib lawm na, nrog wb mus kiag puag tim na. Tam sim no ces wb kuj tuaj txog rau ntawm cov ntxa na yom. Ob lub no nyob sib sib ze xwb ne. Ib lub nyob kiag qhov no, ib lub nyob pem toj no na. Pem no yog ncauj ke tuaj rau pem tiaj Txiv Lws tuaj na. Qhov no sawv rov qab rau nram qab ntxa no ntsia rau pem ncauj ke lawm na. Tam sim no ces wb taug kev tuaj mus puag tom no na cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv sawv daws. Nej ho saib na yom, saib lub me qub teb chaws Pham Huaim los yog lub me roob yiag yiag ntawm no, yuav nqes mus rau tim lub zos Pham Huaim no mas kho siab kawg. Ib cheeb tsam ntawm no ces muaj cov me tsev laus no ntau thaum ub na. Es nej cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg kwv tij neej tsa, cov uas tau nyob lub zos no na yom, thiab tau khiav mus rau txawv teb chaws lawm, nej saib seb nej uas nim no puas muaj txheeb ze los yog tej me kwv tij neej tsa cov yav ntuj qub qab thaum ub tau nruam sim mus lawm na yom, nej muab cia rau ib cheeb tsam ntawm lub roob no na. Nrog kuv thiab kuv tus txiv laus wb mus ncig ua si. Qhov nej pom tsob tauj ntxhov ntawm no na, yog ib lub tsev laus thiab na yom. Ib lub tsev laus nyob rau qhov no na. Mas lub tsev laus na, ces lawv luaj teb ces nws tuaj ua tsob tauj no lawm. Ua tsob tauj loj loj li no rau hauv no. Ces yog lub tsev laus nyob qhov no na, cov niam cov txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus na. Kuv tsis mus fawb rau hauv peb saib tab sis kuv tsuas tsom qhia li no xwb. Yav pem no ces mus rau puag tim teb chaws Xoom Lais na. Tam sim no ces kuv tus txiv laus wb kuj tuaj txog puag nram lub tiaj no na yom. Lub tiaj no ces lawv hu tias tiaj toj ntxas no na. Ces dhau qhov no mus rau puag tim no ces tim nej pom cov ntoo ib koog tim no ces mus rau pem lawv cov zos pem no, ib co zos sab nraud thiab. Rov rau nram no ces lawv hu ib lub pas hawv no yom, pas hawv thaum ub nyob nram no na. Es ho nrog kuv thiab txiv laus wb taug kev mus rau puag tim lawv cov qub zog tim ib pliag thiab no mam los na. Tam sim no lawv muab cog txiv mam kiab rau hauv lub tiaj no na. Ntawm lub tiaj no cog txiv mam kiab tag nrho na. Cov pob tsuas zoo nkauj tshaj plaws. Ntsia rau puag tim no ces yog pob tsuas Pham Huaim na. Ces lawv txoj kev tuaj tom tiaj Txiv Lws tuaj tshuam lub zos no ces mam li mus qhov no rau puag nram Pham Huaim na yom. Ces txij no peb ho yuav ncig mus rau saum cov qua tsev saum no na. Ncig mus cov qua tsev no nqes rau puag nrad. Cov qua tsev no mas yog ib co uas nyob tau kho kho siab kawg nkaus thiab. Vim peb cov niam cov txiv cov kwv tij neej tsa thaum ub ces lawv yeej nyob ib pawg ib pawg, yus muaj pes tsawg cuab kwv tij ces yeej sau mus nyob ib pawg ib lub me nyuam zos ib nyuam zos na yom. Ntawm no kuj yog lub qua tsev thiab. theem siab zog saum no ces cov nej pom ua ib theem theem no ces yog qua tsev tag nrho xwb na. Cov qua vaj qua tsev tag nrho xwb. Qhov no tom no los kuj yog yam nkaus thiab na. Tam sim no ces lawv muab luaj teb cog txiv mam kiab ces nws ua do na yom, thiab lawv tso nyuj nyob qhov no ces do do lawm. Tsis paub tias lub zos no lub npe hu li cas na, tab sis vam thiab cia siab tias cov niam cov txiv tsoom me kwv tij neej tsa nyob rau lub zos Pham Huaim thiab zos Tiaj Txiv Lws no lawv yuav paub na yom. No na, ib lub qua tsev tiaj tiaj no thiab. Tom no los puav leej yog qua tsev tag nrho. Rov qab no tod ces ze ntawm Tiaj Txiv Lws ntawd xwb na, ho mus qhov no tod ces ib pliag txog na. Pom tej no mas nco cov niam cov txiv cov kwv tij neej tsa kawg nkaus. Xyov nim no lawv mus nyob rau teb chaws vam meej los mus nyob teb chaws twg tag lawm. Lawv yuav tsis nco txog lawv lub neej qub qab thaum ub. Lawv nyob rau teb chaws Los Tsuas los teb chaws Nplog no na. Peb ho mus txuas ntxiv tom ntej no. Ua yuav co co los zam txim pub na. Mus kev ces thawv thawv li os. Qhov no na yog lub qua tsev thiab. Tuaj tej tug ntoo loj loj li no na. Tab sis lawv muab luaj teb ces kuj qhuav tas lawm yom. No ces ntsoov puag tim pob tsuas Pham Huaim na. Lawv cog cov txiv mam kiab no kuj zoo kawg nkaus thiab na. Qhov nej pom no ces yog ib lub qua tsev, ib kab pob zeb no ces yog pob zeb teeb thaum ub cov laus teeb es kom cov av txhob pob nram yus lub qab khav na. Teeb rau qhov no na. Qhov no yog lub kav tham, xyov cov laus thaum ub lawv ua dab tsi rau na yom. Ib lub nyob pem no thiab, cov kav tham no ces lawv muab txawb pawg lug li no na. No ces kuj lwj tu taws tas lawm thiab yom, kuj tuaj tuaj nroj rau na. Lub qua tsev no mas loj kawg thiab na. Lub zos no ntxim li coob tsawv txog li 20 tawm yim nyob thiab na. Peb rov qab los mus rau nram no na. Rov qab qhov no lawm puag nrad. Rov qab qhov no lawm puag nram no, ub, tseem muaj ib co. Tsuj! Pem no, kuv tus txiv laus tab tom mus de lawm ib lub txiv lws na, lub txiv lws uas nyob yog tsob txiv lws puag ta kuv yees nej saib ntawd. Tus tswv ntawm no, tus tswv lub tsev ntawm no tsob no na. Tsis yog lub tsev no, lub tsev nej pom no mas tsis yog na, tsis yog tus no cog, tus lub tsev no na, lub qua tsev tom no xwb. Coj nej los mus saib lub txiv nws tev na wb noj na. Koj twb de lub txiv los los? Khaws poob khaws xwb na. Kav liam, wb lam noj khaws xwb. Qab heev, tsob txiv no yog cov kwv tij neej tsa puag thaum ub cog tseg xwb na. Tsob no ces yog ib tsob qab tshaj plaws nyob rau lub Loob Tsua no na, thiaj tsis muab ntov pov tseg no. Lawv thiaj tseg cia yom. Ho yog tias tsis qab ces muab ntov pov tseg tas. Lam me xwb os. Kua ntau ntau os, tsob no na. Nruj nruj heev no ne, koj saib tawm nyias nyias nruj nruj xwb na. Kuj zoo siab thiab ua tsaug rau tus tswv cog tsob txiv no na yom, yog tsis muaj nws ces wb kuj tsis tau noj thiab na. Tab sis kuj tsis paub tias tus tswv cog tsob txiv no mus nyob rau teb chaws twg lawm los thov zam lub txim wb noj koj lub txiv lawm na. Puas tseem rov qab, puas tau los nyob teb chaws no li thiab. Tej zaum kuj los nyob zov tej quav vaj quav tsev no kuj tsis paub, tab sis mas thov zam lub txim pub thiab na. Qhov tias nej cov niam cov txiv cog tseg ces nej ho mus rau ntxeev ntuj teb chaws nraum ub lawm los peb cov me tub nyuam nyob tom qab no ces peb ho tuaj ntoj ncig txog ces peb thiaj li noj na. Es nej cov niam cov txiv pom los ho zam lub txim pub thiab ho saib peb noj thiab hais tias nej ho cog tau cov txiv tseg cia rau peb cov me nyuam noj, peb zoo siab kawg nkaus na. Phua saib. Tsob txiv no mas kuv tsis tau saj dua ib zaug li tab sis mas tib laug mas yeej qhuav heev os. Ces qab heev no. Koj sim phua ib nplais noj kiag kuv saib qab mus cas kuv mam los noj saib. Tej zaum qab, yog tsis qab na lawv yeej muab ntov pov tseg. Tsis qab ces kuv hais rau koj tias peb cov Hmoob nab nyob no ces lawv nyiam ntov. Ntov pov tseg, ntov zoo tshaj plaws li na. Tab sis mas tsis cia li, koj sim saib cov yub me na ces lawv muab ntov pov tseg tas na. Tsob nrad lawv muab ntov hlav tuaj yom. Muab ntov tas li ho yog tsis qab na. Tab sis tsob no tej zaum qab na npaj ib lawv thiaj tseg cia. Qab koj yom? Qab koj yom? Xum xim cov txiv nram nroog. Yog npaum ntawd yom, tas lawv tseg cia. Tsob no ces xum xim cov txiv nram nroog ho. Noj tsis muaj qhov hua tsis muaj qhov cas na, qab qab xwb. Yog kom qaub qaub kuj tsis qaub, yog kom qab qab zib kuj tsis qab qab zib. Qab qab thiab no yom. Noj tsis pov khawv li no, noj tsis dhuav. Noj tsis dhuav na. Nws yog thwb me me, noj tsis dhuav. Muaj muaj kua thiab. Kuv nqhis dhau kuv noj tso na.